Kan dihlak tein kan theih tawnmi Cathiang ka hun rel lai kan van ngai ṭi hna lai. Salm hlabu fungza le fungkul le fungriatnak. Bawipa a ṭihmi cu milunglawm an si. A nawl a ngaimi cu milunglawm an si. Rian na ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim na hmuh lai i na lung aa lawm lai i khuaawng na pem lai. Na nupi cu na inn chungah a thei ṭhami mitsur ruang bantuk a si lai. Na fapale nih olive thing tuaino bantukin na cabuai kha an kulh lai. Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantukin thluachuahnak an hmu hrimhrim lai. Bawipa nih Zion tlang in thluachuahnak in pe ko hna seh. Nan nun chung vialte Jerusalem rumnak cu co ve ko u. Bawipa a ṭihmi cu milunglawm an si. Tuzing zan zongah a thar in hi bantukin nundamnak le caan ṭha a kan petu kan Pathian a si caah kan dihlak te Bawipa sinah a thar in i lawm hna usih. Kei zong nanmah hmai ka dir khawh caah a thar in kaa lawm. Thangṭhatnak hmun rami nan dihlak hika hmun lunglawm tein kan don hna. Nan dihlak cungah kaa lawm tuk hringhran. Hika hin zarhpini voi thum ka um nain tuzing hi hika kan fellowship ah caan ka hun hman khawh hi a si. A thluam thlam ka langhnak cu sau nain tuzing te hi a tak in ka rak lang kho. Ka lawm tuk hringhran. Kan zapi kan theih bantukin tutan ah him hika ummi Khrihfabu chung rianṭuantu nu le pa hna, fale nau nan dihlak te nan kan dawtnak kan theih dih. kan tlamtling sehlaw minung paruk dam tein a phan ding kan si nain a ruang tampi ruangah keimah te lawng caan ka hung hmang kho i a caan ahcun ka ngaih te chia pah riaklang va te bang ka ti i zeiti awk kha ṭha ti lo cu vial va si seh law cunin hika zarhkhat chung caan kan hmannak ah kan chairman te kan pastor te nih a zei si hmanh ah lungduh in thil a kal lo nain zeizong vialte hi Bawipa a ṭha bik khuakhannak si ko lai an ti tikah hika te zarhkhat chung caan hmang dingin timhtuahnak kan hun ngei hna. A zei si hmanh ah tuzarh cu chungkhar zarh a si ko i ka lawm ko chungkhar kong ta kan i ruah ko hna lai kan ti cu ticun zarhkhat chung chungkhar kong kan i ruah ceih ṭi hna a va sunglawi hringhran ka ti. Amah belte tuzing kan chairman pa nih hun thanh mi te ah khan kan bus man vialte kha hika hin rin a si tikah zarhkhat chung kan cawnmi kan theihmi vialte kha kan bus man he cuai ka hun thlai chunh tikah hin zeidah a sang deuh hnga zeidah a niam deuh hnga ti kha ka rak tuak len ko atu kha zei si hmanh ah cu vialte cu Bawipa dawtnak ruangah an si dih ko caah khan nan dihlak cungah kan i lawm. A tel kho lomi nan dihlak cung zongah kan i lawm. Online zong in a rak zohmi nan dihlak cungah kan i lawm. Zeicahtiah tel kan duh len ko zongah hika hmun ah rianṭuan tliklek pan a ṭhu ummi kan si tikah lungduh in tlam a tlin lo caah a si ko ti te kha kan rak ruahthiam ko. Nan dihlak cungah kan i lawm. Kan caan hmannak a sunglawi. Zarhkhat chung kan caan hmannak ah khatlei ah kan tlam a tling, kan i lawm kan ti bu ah khatlei hika kan fellowship chungin ngaihchiatnak tete kan tongmi kan um, damlomi tete kan um hna cu vialte nan ngaihchiatnak kan i hrawm ko nan sin te ti zong kha vun langhter kan duh. Nan mitthli Bawipa nih hulter ko seh. Damlomi vialte hna Bawipa tu nih damnak tling in pe ko hna seh ti te zong kha keimah pumpak tein siaherhnak vun langhter ka duhmi te kha a si ve. E atu hi nazi sai 11 le cheu in caan hman kan thawk e nan duhmi vialte nan tuah nan chim dih cang e keimah caan si ve cang ca khan ka duh chung in caan ka hman ve lai ni hin cu nusal pei ka si ve cu ka hnek ve lai zan lei panga tiang hrawng zan khat zan hnih nak hrawng kan cawn ah khan caan hman a tawi tuk te khan ti lengmang kha si kaw ka lung kha ṭha lo. Khat lei in kei nih khan ka phak ka si tikah khan rianṭuannak in rak ṭin i rawl ei lo le tikholh lo te hna in cawnnak a rak lenmi ka hmuh hna khan ka lung kha a tor tuk i mah cucun caan kha si khawh chungin a za ceu si ko rua kan ti. Sihmanhsehlaw nihin hi cu sirem tein a ṭha bikmi le aa dawh bikmi in kan ra. Timhtuahnak ṭha bik te he kan rat cio cang caah khan serem tein kan ṭhutnak kan i remh hna lai. Kan caan hman a sunglawi. Khrihfabu tiah ka ti hnak lengmang e ka ti sual zongah nan hun ka ngaihthiam pah te lai. Cun fellowship kan i ṭhithruainak a sunglawi. Amah belte ka celh lo bikmi pakhat cu makhakha hla fung thum te hna a pehpeh sak i dir kha ka celh lo. Sibawi te zong nih an duh le lo makha. Thikai a ngeimi te hna cu tluk khawh a si maw? Cun hika kan nutar kan patar ti bantuk tete kha an dir kho ti lo har ngai e. Hla pawl kha nan let pah nawn a si ahcun a celh deuh lomi te cu ṭhu ko ti zong khan kan ti pah law fat bik ah ka ṭhu men hnga. A dang cu ṭha makha ṭha lo ka ti lo maw santlai lo deuh nih kan celh lo ti bia le kum upa deuh cangmi nih tar ti hi ka rem set lo ca upa deuh ti zoh dawn ka auh lai i nan van te ṭha ni ni khat cu nan upa cio te lai i nan rak theih pah te ko lai i mu e ka hei chim duhmi cu Pathian kan thangṭhatnak ah hin aho paoh hi kan thilrit hlah seh ti khi langhter ka duh bia si ti khi mah khakha a ṭha tuk aw ṭha ṭha zong nan tlinnak kan peng muidawh vialte nan i ponnak bak si a pon bak nan i pong muidawh le aw ṭha vialte cu cu sunlawi khunnak a si Bawipa dawtnak ruang a si ti te kha hun si ko seh law kan i lawm. Nihin ah hin khual tete zong hmun dang ka dang tete kan ṭa le kan u le kan in hmuh hna a sunglawi tuk hringhran. Cu vial cu kan i lawmhnak hun si ko seh law nihin zong ah hin chungkhar caan hman ni a si ca khan chungkhar kong he pehtlai deuh te khan tam deuh kha kan vun zoh ṭhan te ko hna lai. Nihin ah hin kan dihlak te nih kan theihmi cu ka vun chim ṭhan lai i mi zei bantuk a fim a thiam, mi zei bantuk a der a ṭhawng, mi zei bantuk a hme a ngan, mi zei bantuk sifak mirum zong hi chungkhar lo in a chuakmi kan um lo ti kha kan dihlak kan thinlung ah vun um ṭhan seh ti ka duh. Chungkhar lo tein a rak chuakmi kan si. Amah belte zei bantuk chungkhar in dah kan chuah i kan ṭhan ti tu cu aa dang cio lai. Cucaah chungkhar timi kha a biapit tuknak te kha a thar in cucu vun langhter ṭhan, vun chim ṭhan ka duhmi te a si. Kan chungkhar cio cu kan cawnnak ah kan chim lengmang nain kan nolh pah ṭhan lai. Chungkhar kan timi cu Pathian nih thluachuah a pekmi a si kan ti tikah chungkhar kan timi cu minu le mipa nih i duh i dawtnak in derhmi kha Pathian nih thluachuah a pekmi cu a si ti te kha kan hun nolh ṭhan lai. Cu i duh i dawtnak in kan hun derhmi chungkhar cu aho nih dah a upat bik awk le a dawt bik awk a si kan ti ahcun mah cucu chungkhar a derhtu nu le pa hna nih khan cu kan chungkhar cu kan upat ding le kan dawt ding kha a si ti kha ka vun langhter ka vun nolh ṭhan lengmang ko lai. Zeicahtiah vui tampi ah hin Khrihfami chungkhar kan si zongah Laimi kan chungkhar dirhmun in kan si zongah hin caan tampi ah kanmah nih kan dirhmi kan chungkhar hi upat lo le dawt lem loin midang chungkhar tu va dawt le va upat deuhmi a hmangmi tampi kan um tawn caah tuzing caan hin cu te cu a voi khatnak kan caan hman a si caah nangmah nih na dirhmi keimah nih ka dirhmi keimah le nangmah nih dawtnak i kan derhmi kan chungkhar cu kanmah kut ah Bawipa nih a kan pek ti te kha kan thinlung ah a thar in vun um ṭhan sehlaw cu kan chungkhar cu kanmah nih dawt ding, cu kan chungkhar cu kanmah nih upat ding, cu kan chungkhar cu kanmah nih sersiam ding le tharchuah ding lengmang a si. Kanmah kut ah nu le pa a simi kut ah Bawipa nih ṭuanvo a kan pek ti te kha vun hngal ṭhan hna usih ti ka duh. Cu kan chungkhar cu Chungkhar i a ummi vialte kan dihlak nih cu chungkhar kan timi cu ṭuanvo kan laknak hmun cio a si ti zong kha ka vun nolh ṭhan lengmang. Chungkhar kan timi cu chungkhar i a ummi nu le pa le fale kan dihlak nih ṭuanvo laknak hmun cio a si ti te kha ka vun nolh ṭhan lengmangmi siseh law cun chungkhar kong kan cawn bantuk tein Efesa cakuat chung khi kan rel tikah zeizong vialte a tling. Pathian nih a kan dawt a kan khamhnak in aa thawk i innchungkhur khar i dawt ding, nu le va i dawt ding, nu le hna pa le hna nih fale hna kha cawnpiak ding, chimhrin ding, fale zong nih nu le pa dawt ding, khi vialte khi Efesa cakuat chung kan rel tikah a tling bikmi a si. Khika ah khin a tampi thazaang khika te khin kan laknak hmun hun si seh law ti zong kha hun chim tak ka duhmi te a si. Kannih hi kan chungkhar ah hin minung pasarih unau rual kan si i cun ka nu le ka pa ha pakua. Cun kan pate kan ni le ti bantuk he khua kan rak sa a sami kan si caah pahra tang ṭum loin te khua kan rak sa tawn hna mi kan si. I cu kan chungkhar kong cu nihin han a thar in ka mitthlam ah a hung chuang cuang ṭhanmi pakhat cu zeidah a si tiah cun cuti tarual te khua a sami kan si lawng si loin cawnnak zong ah kan chim pah lengmang cang. Kannih chan ah cun fungvai cuar te ei in a rak ṭhangmi chan ah kan rak i tel ve. Mah cucu van ṭhat ma si van chiat dek fungvai cu nihin ah rawl vialte lakah a thiang bik a ṭha bik mi a hung si tikah khin kan hmet lio cun makha sifak tuk ah kan rak i rel nain kan hmet lio tu khan kan rak rum rua. Atu ka ruah tikah atu tu kan sifak tiah ka ruah ṭhan. Zeicah tiah cun makha kha fungvai pawl kha duh tawk in kan ei kho ti lo mu. Ma cun a um zong ah hin a duh hrimhrim kan duh lo mi kha hngalhnak zong ah kan sifak chin rua te khin ka ruah e. Mah cucu fungvai cuar ei chan e a rak chuak i a rak ṭhangmi kan si tikah mah cu kan chungkhar cu nihin ah ka mitthlam ah a cuang ṭhan lengmang. E mah cu turual te khom kan ti cu. Mah cu minung pakua pahra nih cun chungkhar ah zeidah kan rak tuah ti cun Christmas kum thar atu bantuk ni sunglawi ah hin ar pakhat khi rak thah si maw, ar pakhat. Kan cun ar pakhat cu pazat nih dah kan ei hnga? Khua kan um lio ah ka chim pah ṭheo tawn i ke NGO lei rianṭuannak in atu cu khua min ka chim ti lo, a hlan cun ka chim pah nain atu cu a ṭha setsai lo, ka fim pah cang e. Rianṭuan a rak kan bawmmi ramdang leng kan hawinu pakhat a ra i ti ni kha kan khe a kan bawmtu a kan zohtu si. Ar pakhat kan rak thah piak e, cooker bak kan ṭha ten kan rawt si, kan rak phit piak e, a ṭhuat i ti a pheibom pakhat lawng nganh. Ema cu a pheibom cu a thaw tuk rak ka fun u ti kan fun i a phorh ṭhan. Chim duhmi cu ai di kan ti ko lai cu. Asinain kannih chan ahcun mah khakha ka langhter duhmi cu minung pahra hlei khat nih khan ar pakhat kha kan rak thah i chungtakhar tein rak ei si. Mah cu hmanh ahcun a hlei rih. A rak tlo tuk a hlei rih. Mah cu hmanh ahcun ka pa nih a chimmi cu kei cu ka sakhua hi arlu a si a rak ti ka pa hi. Arlu a rak ei tawn. Mah khan ka nu nih kei ka sakhua cu ar thlaruh a si a rak ti ve maw? Sakhua ngeimi tu kan um ti hnga ma um ti lo dik. Arthla arthla cu hei zoh law ti te khin um e ma cu sakhua cu zei a khim tiang a lu le to a le e a mawi ma cu a rak khim lengmang ko e ma kha kha kan hmet lio kan ti fom ahcun ka nu nih pei arthla duh tuk kha kan ti zeimaw ar hnih thum rual deuh rawl kan i hrawm ah khan a a thla hi ka nu nih duh tuk tiah thla thum thla li hrawng kha ka hei pek tawn. Ka pa zong kha arlu ka sak khua ti tikah khan alu kha pahnih thum kha a kheng ah kan hei chiah tawn. Ka pa arlu duh tuk kan rak ti. Sinain mah pawl kha kan vung ṭhang deuh i annih khan upa deuh ve. I a hnu ah cun khua kha ka ruat pah lengmang cang. Cun pastor ka hung si nu hna khan cun maw ka vun ruahmi kha aa thleng deuh ngai ve cang e. Ar kan vun that i voikhat cu ar kha panga kan vun that i rawlhrawmnak kan tuah khan ar panga cun a thla pa zeizat pahra a thla pahra cu a tam deuh a thla paruk hrawng kha ka nu kheng ah ka chiah tikah khan siahmah zazah cun ti ah ar thla pei na sakhua si kha ka ti a rak ka lehmi cu a atu cu ka duh ti lo eh ziah hi a dang pei ei awk tampi um cu tiah khan ti ziah mu cu a thla ka sakhua na ti a thla ti cu nan hmet lio tham cun a thla ka ei lo cu a dang cu zeidah nan ei lai ti ka si ka hei chim duh mi cu ma kha kha kan chungkhar kong khei ni hin hi a thar in kan biathlah ma khin a vung cuang ṭhan mah cucu nihin ni ah kan dihlak kan si cio ṭheo lai tiah ka thinlung ah a um ngaingai. Nu le pa simi vialte hna nih hin vawlei cungah dawtnak cham khawh lomi ah hin Pathian dah ti lo cu nu le pa dawtnak hi a si tiah mifim pawl nih an chim lengmang bantukin nihin ah kan dihlak te hi kei cu Keimah tawk in a ngei a za bakmi ka si caah ka nu le ka pa cu ka zoh bak hna, ka cawmken bak hna, ṭha tein tangka zong ka kuat hna kan ti men lai nain nu le pa dawtnak cu kan cham khawh hna tiah kan i ruah ding a si lo ti kha van chim ka duh. Caan tampi ah cucu a chuak ṭheo tawn. Bia le lam phak zongah a chuak ṭheo tawn. Cun a caan ah kan chim ṭheo tawnmi bia aa tel ve caah mu kan dihlak te nih hin ahohmanh keimah thawk in nu le pa dawtnak ka cham dih hna ti cu a um lai lo tiah ka ruah. Ngei le chiah chaw le van kan cham khawh men hna lai nain an nunnak in an tuarnak i dawtnak a chuakmi cu kan cham kho bel hna hi lo ti khi ka thinlung ah a um ngaimi a si. Cucu kan dihlak te nihin ah nu le pa a ngeimi vialte a thar in ruat ṭhan hna usih. Cun keimah zong nih cucu ka ruahmi a si lawng si loin keimah zong nih hin cu Pathian dawtnak thawngin hringtu nu dirhmun ah ka hun can ve cang tikah ka fale nih hin ka dawt hna tluk hin ka dawtnak cun ka cham khawh lai ti cu kaa ruahchan bak ve lo. Asinain kan si khawh tawk hi fale ca a nung ding kan si ti tu cu kaa ruah chih pengmi a si ve. Cucu kan si awk kha a si ko. Cucaah keimah zong nih ka nu le ka pa hi dawt ding tluk in ka daw kho bak hna lo, ka thinlung cung ka dawt hna nain asinain keimah zong hi ka fale nih hin an ka daw kho ve hlei pek lai lo ti cu ka ruat peng. I cucu nu le pa kan lungput cucu zong cu nu le pa sinak i dawtnak i a hung chuakmi lungthin ruahnak lungput pawl kha an si ti te kha hun langhter ka duhmi te a si. Cucaah hin tuzing caan zongah kan dihlak te nih hin cucu vun ruat ṭhan in Bawipa nih a kan thluachuahmi kan chungkhar hi kanmah nih kan dawt lo ahcun, kanmah nih kan upat lo ahcun, kanmah nih kan sersiam le kan tharchuah lo ahcun timi te kha kan thinlung ah hung um sehlaw ti ka duh. Baibal chungah a tampi lakin zohchunh awk nu le pa pahnih te nupa hna tuanbia chim ka duhmi cu cawnnak zongah tlawmpal ka hun chim pah nain ka nolh ṭhan lai. Elkanah le Hannah kong he ka nolh ṭhan lai. Nolh ṭhan ka duhmi cu Hannah hi kan zapi kan theih bantukin Samuel cauk pakhatnak chung tuanbia a si maw? Bible chung ta a si i fahring lo a si ti kha kan theih. Pathian nih a nau in a kharpiakmi a si ti zong kha kan theih. Cu tikah Hannah nih zeidah a tuah ti cun hlanlio chan ahcun mah cucu fahring lo chan cu fahring lomi pawl cu nu chinchep te nu zeirel lo chan chinchep fahrin lo chinchep a dih ko cu ta. Zeitindah minung ahcun an va ruah ti ruang hnga maw cu dirhmun le sining chungah Hannah a um lio ah a mitthli a tla, rawl lo ti loin thla a cam, a ngaih a chia, a lung a kuai, a thinlung dihlak a sining dihlak bak he Pathian hmai ah a bungh i mitthli he thla a cam. Cu lio ah a pawngkam in a zohtu hna nih hin zuri hna an rel tawn, mihrut hna an rel tawn ti kha a Bible ah a um maw? Asinain a duhmi te kha Bawipa nih a tuah khawh ko tiah a hngalh caah lungdong lo tein pawngkam nih nehsawhnak, zeirel lonak vialte kha i theihter loin Pathian he a dongh tiang fek tein pehtlaihnak a ngeih tikah cu a mitthli cu ni nikhat ah Pathian nih lawmhnak ah a thlenpiak ti kha kan hmuhmi a si. Cu lio ah ka chim duhmi cu Hannah ngaihchia tukin lungkuai tukin a um lio ah a va Elkanah nih zei bia dah a chim ti te kha vun langhter ka duh. Ziah hi tluk lawmmam hin na ngaih a chiat ee a ti. Maw? Hi tluk lawmmam hin ziah na ngaih a chiat? Keimah hi fapa pahra nakin na caah ka si deuh lo maw ti kha an pa nih a hnemhnak bia kha a si mah cucu ka duh tukmi te kha a si i tuzing zongah kan pale vialte nan sinah vun in hrawmh ṭhan kan duhmi hna te kha a si. Ziah cu tluk lawmmam cun na ngaih a chiat kan nu. Keimah hi fapa pahra nakin ka si deuh lo maw na caah ti te a hnemhnak kha mah cucu ka duh tuk. Kan pale tampi nih hin ah hin cucu kan nu le nih nan sinin kan hiar tawnmi te khi a si ko cu. A cheukhat cu nupi kan van ngei i kan nupi le thlanau an theih hmanh ah si lo mei ei a thli ten ei arsa bak ka duh ko an vun te khan dok na or khut le arsa cu kan duh cio sin ti mah bantuk pawl hna nih dok nupi ṭhit kan rak i timh mi kha mah caah i timh tuah a hau ka ti lengmang mi ah khan mah pawl zong kha a rak i tel. Cun ngaihchiat thazaang der i um lio ah Elkanah nih a nupi a hnemhnak bia Hannah a hnemhnak kha ka duh tuk ko cu. Ziah ma tluk lawmmam cu na ngaihchiat ka dua. Ziah na ka bochan lo e ka um hi. Eh mah kha kha kan aa si ko cu ti nu ca ṭha tukmi kha a si i ama cucu ah a si kho hnga lo mi zei ama na ngaihchiat an a thinhun ah santlai ah rawl kha ei hei ti ṭukṭak si lo ma na ṭah thut le na ṭah ah hei ti buntuk ṭukṭak kha si i Pathian bia zong in i hnemh ding kha kan pa le nan sinah hun chim ṭhan ka duhmi te si. Lainu hi nan bo tuk nan kongko tuk nan ti nain Laipa hi nan zual deuh. Kan hawinu pakhat cu ziah Kawlpa na vat ti an hal e. Kawlpa tham cu mi yuh hi an thiam tuk a ti. Maw hoi cu si sual hnga ma ka ti nain si cu a va si lai lo nain maw a hei chim taktak ca khan. E vui tampi ahcun Lainu Lainu nan kan ti nain Laipa kan pa le pawl khi Pathian zaangfahnak in chungkhar tam nawn te sinah hin kei he chungkhar zathum zali sinah cun caan ka hmang te khan ka ruat ve maw si khawh tawk khi chungkhar sining khe i cawn training tuahnak zong in bia i ruahnak zong tete khin ka sia herh tawn tikah khin kan pa le pawl kan rak za ngai rua nan timi hi nan rak bau tuk ve cu maka zawn ah khan atu te he cawnnak phun sisalaw bia i hal hna sila nan duh hnga lo ha chat nan chim hnga nain a donghnak cu nan si ko hnga ma kha kha e ka hei chim duhmi cu Elkanah nih Hannah khat tluk ngaihchia lungkuai a um lio ah khan a hnemh thazaang a pek. Ziah mah tluk in na ngaihchiat? Ziah na ka bochan lo? Ka duh tukmi bia a si. Cu nih cun Hannah thazaang a ṭhawnter ṭhan, a zaang a tlung ṭhan. Cu tikah Bawipa sinah a nun a bungh ṭhan. Cu tikah a donghnak ah an pahnih tein cu an i dawtnak, an i thlasaknak nih cun ṭhawnnak a pek hna i a donghnak ah Pathian nih an duh bikmi le an herh bikmi fapa Samuel zong kha a pek hna ti kha kan hmuh chihmi a si. Cucu kan nu le hna zong nih Hannah bantuk in zumhnak fek he chungkhar ah thla kan cam lai. Thlacam lawng si loin a herhmi kan cawlcang lai. Amah belte kan nu le cheukhat cu ka chim cang. Thla kan cam mi lai lei ah mu a cangmi cu zingka hin an tho i daihlan deuh te khin biak nan kal i thla an cam mi a ṭha tuk. Mah dih khan amen an ti dih khan an ṭin i lakphak dawr an ṭhu. Biasawng an tlor i pakua pahra an ṭin tikah siang kai ding fale kha rawl loin chuncaw lo kal caan a tammi tampi kan um ve. E zeizong vialte nih hin ning le cang te hi a rak ngaih dih ko ti zong kha chimchih ka duhmi kha a si i thlacam a ṭha lo ka ti lo maw? Lai lei in le Kawlram in pastor nu ra i thlacam ma ti cun a ti tiah nan ka ti cun ka lo bak lai he tu. Thlacam ṭha lo ka ti lo, thlacam ding a si. Asinain kan thlacamnak ruangah chungkhar piahtana zei vial dah a phi sin i chungkhar caah piahtana dah kan chuahpi ti kha cu kan ruah ve ding khi a biapi ngaingai. Cucaah Hannah bantuk in kan nu le vialte Pathian bochan bu tein zumhnak fek he chungkhar caah Khrihfabu caah miphun caah thla a cammi kan si ding cu a rak biapi tuk ve ti zong kha hun chim ka duhmi a si. Cucaah cun nihin ni ah hin kan pale vialte nih a tampi lakah Elkanah bantuk in kan nu le caah te kan nu le caah a ṭhawngmi nan ban kan hlerpiak u. A ṭhawngmi nan hmur ka nem rak kan thlahpiak u. A ṭhawngmi nan ruahnak vialte rak kan hrawmh ko u ti te kha hun chim ka duhmi te a si. Cun cu lawng hlah a um ṭhanmi cu ma cu hna pahnih kong lawng si loin nupi fim pakhat te a ummi Baibal chung i tampi lakah pakhat te chim ṭhan ka duhmi cu aho kong dah a si kan ti siah cun nan rak ruah pah dih cang ko lai. Kannih lai lei cu ani nih mah ka pulpit a dir sin hin mah kong a chim lai ti zong kha kan i thei pah tu ni. Kei bel hi mithar ka si caah, asinain chungkhar kong he pehtlaimi a si caah nan ruah pah ciami a si lai nain vun chim tak ka duhmi cu a rum ngaingaimi pa a um i mah cu pa cu mihrut a si tiah Baibal nih a ti maw? Mihrut kha Baibal chungah a rum ṭung i a hrutmi hodah um? Kha mah cu mirum mirum hrut pa nih cun nupi fim taktak a ngeih ve hoi ti kha a si. Mah cu hodah an si kan ti siah cun Nabal le Abigail an si te. Nabal le Abigail. David siangpahrang pa nih a kuttang sinah va kal u law Nabal sinah caan zeimawzat atu zong kan zohpiak, rawl zong kan pekpiak hna, ti zong kan dinpiak ve hna. Nihin cu Nabal nih puai a tuah ti kan theih caah ei din awk ti rawl rak kan pe ve seh, va hal u. Thlah hna. An kal tikah cun David nih fial hna bantuk tein an va chimh nain Nabal nih a lehmi hna cu ahodah a si an fialtu hna he ka hngalhmi si ṭung lo ti bak kha si. Cu tikah David nih zeidah tuah kha? Nabal nunnak kha lak a timh cang. A tawinak in cucu a sinum pawl nih a nupi Abigail an va chimh tikah Abigail he a fim lawng si lo, ka ruah tikhan a dawh zong a dawh pah men lai ka ti. Leklak a ti i amar zong a zaang. Thil ṭha tuahnak ah hin a khul a rang tiah ka mitthlam in ka hei hmuh khawh. A va Nabal nunnak lak ding, thah ding dirhmun a phan ti a theih tikah a rannak in thil vialte David sin put ding a timhtuah i a va kal i David siangpahrang pa hmai a phak tikah, Maw siangpahrang, ka va cungah na thinhunnak vialte le na duh ningin thil tlam a tlin lonak hi keimah pal ruangah a si ko, tiah khukbil in a va nawl tikah David nih zeidah a ti? A va nunnak a zuah lawng si loin David nih dawkaw a lawmh kha. Hey! Nangmah bantuk fimnak a ngeimi nu hi thluachuakmi na si ee. Nangmah thawngin mi cungah thisen ka luanter dingmi ka kut zong kha a thiang Bawipa hmai ah a ti. David nih Abigail kha a lawmh i thluachuah a peknak kha kan hmuh. Cucaah Abigail nih hin a va nunnak lawng a khamh si loin David nih a kut in mi a thah dingmi, David kut i thisen luan ding zong kha a khamh chih ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah nihin ni ah hin chungkhar ah kan nule vialte hna kan biapi tuk. Kan vale rianṭuannak ah hin kan vale khuakhan lairelnak ah zei bantuk in dah dirkamhpi le ruahnak cheuh le thazaang pek le te fimchimh an hauhnak kha tampi um ve ti kha hika zawn tein vun langhter ka duhmi a si. Cheukhat kan nu le pawl cu si silo ma khan mihrut cu cei seh tiah kan ti hna lai cu. I cei seh i cei seh a hrut tuk ai tiah kan va le bak kha dawk ti kan hman cu. Lainu tampi thlachiat ruat lomi cu nu cheukhat cu va le hna he volhpamh kan hmang eh ka theih ka hna in kan in kha zak tuk khawh ka ruat mah mi nu hi zan ah an pa ha a kup ngam ding ma ka ti ke zeicah ti cun maw chun ah bia ṭha lo bia dawh lo tuk i nu le va kan i pehtlaih tik cun si ka lo ma e mah kha kha biapi ngai ma ca dok ah kan pupa pakhat nih a kan chimh cu nupa hna pakhat an um i ti an pa nih hin chun ah hin aw hrang hrang in hro lengmang dawh khi si an chim tikah mah kha a si taktak me sen te a khua min zong kha rak ka hal hlau ka chim sual lai e an pa nih hin rak lengmang dawh si nain zan lei sang hrawng zan ri ei di ar fim hrawng khin onem dawh siam pa kha lengmang en an nu nih khan aa tuar ti lo an ti Na vei ma lo muipi he zan lei ne nem cang ka khua muih lang cang ka na aw na nem tar a ti ti si cu e mah cucu ka thinlung ah khin a hung um ngaingai e nu vialte hna zong nih kan pale vialte hi an rianṭuannak ah a caan caan ah cun minung an si an palh sualmi um ko lai cun Duhning in thil kal lo caan tampi um lai. Cu lio caan ah an hngalh khawh lomi a um lai. Cu lio caan ah Abigail bantukin i ceih i ceih na hrut tuk ai ti si loin dirkamh i ruahnak cheuh i thazaang pek hi kan pale zong nih an herh tuk ti te kha a biapi tukmi a si rua tiah ka ruah i kan nule sin zongah cucu hun chim ṭhan ka duhmi te kha a si. Cun A um ṭhanmi pakhat cu nupi ṭhalo taktak kha a um hoi. Keimah bia si lo mu Baibal chungah a kan chimhmi kha a si. Nupi ṭhalo taktak a um hoi. Mah cucu ahodah si kan ti cun siangpahrang pa nupi kha si ve hoi. Lothlopa nih amah tein lo a thlawh, thlai a cin, mitsur a cin, ṭha tein a ṭuan i mah cucu mitsur ngeipa lothlopa ta cu an pa nih a duh tikah lothlopa cu cawk dingin an hal tikah a siang lo. Mah lothlopa mitsur dum ṭha tuk a ngeimi pa cu Naboth a si. Cawk ding an hal tikah ka pawcawmnak le ka nunnak ca pei si ve cu a ti a sian lo tikah zoh hmanh u papi nih tiah kan timi khi cu si cu Ahab siangpahrang a ngaihchia a thinhung a lungfak ko cu ta a phung zong um bal lo cu mu mi i cin ciami mi i thlak ciami Mah dawkaw nu pawl lawnglawng he nah chuah le ziar ngei hmang nan kan rel tawn mi hi ka thin cu hung tuk lengmang mi si cu. Bible ka rel lengmang tikah hin lungfak tuk rawl ei hmanh zuam ti lo zei hmanh zuam ti lo a um. Cu lio ah an nu nih zeitindah a hnemh? An nu hnemhnak kha kan zapi te nih kan theihmi a si ti an nu nih a hnemh. Hey! Siangpahrang pakhat na si lo ma? Ma cucu Naboth mitsur dum cu ma na hei cawk khawh lo tikah na ngaihchiat na lung a kuai. Na na hmang ngat van ti cang cu mu. Nu pawl kan thil ti khawhnak cu mah bantuk tete kha si cu. Zeitindah tuah? Nawlngeitu hna sinah rian an van fial an van fial i Naboth cu a herh lo pi ah khan Baibal chung um ko kha ti a fawinak in a nunnak an lak ko cu. Zei ruangah misual dum pakhat ruang te hna dawkaw mi pakhat thah an ngamh ko cu siangpahrang pi nih. Nihin kan ram kan Kawlram dirhmun pi khan nan mitthlam zong hei cuanter ula ti. I cucu a rak biapit tuknak cu chungkhar kan dirhmun in a rak a thawkmi lungput pawl nizan ti ni kan cawn lengmang mi pawl i dirhmun in kan zoh a si ahcun Naboth he mi zei bantuk dah a si i Ahab siangpahrang hi siangpahrang a si ko nain mi zei bantuk chungkhar in dah a ṭhan khawh hnga a ṭhan hnga ti khi mitthlam in soi awk a ṭha. A nupi Jezebel zong hi zei bantuk chungkhar i a rak ṭhangmi dah a si hnga ti cu zeimawzat khi mitthlam in cuanter awk ṭha ko cu mu. Hoi khan te cu nupi fim nih cun Pathian a ṭihzahmi nupi nih cun a zia na ngaihchiat zia hmunhma tampi um dum kan tuah ve lai ta kan ṭuan ve lai ta makhinak ṭha deuh man khi kan cin khawh lai tiah thazaang pek ding a si nain Jezebel nih thazaang a peknak cu mi nunnak va thah tiang khin thazaang a pek khawh ko. Cu bantuk nu le tampi kan um ve chungkhar ah. Kan vale he kan i pehtlaihnak ah, kan vale chungkhar he kan i pehtlaihnak ah, innpa chakthlang he kan i pehtlaihnak ah, Khrihfabu chung rianṭuannak he kan i pehtlaihnak ah ti nu tampi hi kan fim ngai kan ti nain kan vale rianṭuannak ah kan vale mithmai bittertu zong tampi kan rak sinak a um tawn. Cucu nihin ni ah kan dihlak nih ruat ṭhan hna usih law Bawipa hmaika ah kan sining i zoh ṭhan hna in Jezebel bantuk si loin Abigail bantuk e Pathian a ṭihzah ah a fimmi nu le si ve hna usih ti kha tuzing ah hun chim ka duhmi te a si. Cu bantukin innchungkhar khar kan hun derh hnuah fanu fapa he khuasak a si tikah chungkhar i fale vialte hna zong nih vawlei ah kan mit hmuh Pathian cu nu le pa an si ti te hi philh hna hlah usih tiah nihin mino kan fale nan sinah hun chim ṭhan ka duh. Kawl nih phungthluk an ngei i innchungkhar ah hin nu le an um lo ahcun chungkhar hi a rocar an ti. Mah cu a hmaan ngai rua tiah ka ruah. Nu kan um lo ahcun pa nih khin kanmah lawng kan um kho ko e, a ngah ko e, kan ei ko, kan it ko an ti nain innchungkhar khi bulu baral pi khin um si lo mai. Khi zeiti paoh khin rawl cun ei ko, an it ko nain. E Kawl nih cucu chungkhar ah nu le an um lo cun chungkhar a rocar an ti. Asinain pa le an um lo si ahcun nun a rocar e an ti maw? Chungkhar ah pa le an um ti lo si ahcun fale nun hi a rocar an ti. Sihmanhsehlaw cucu Kawl nih an ngeihmi phungthluk pakhat te ka hei theihmi te kha si i kei nih cun tuzing caan ah hin chim ka duhmi cu vawlei a pei a si cu vawlei nih a chuahpi bantukin nu le kan ngeih ti lo hna caan um ko lai pa le kan ngeih ti lo hna caan a um lai a phung a si cu nakin a biapi deuhmi cu a nungmi Pathian he nifate kan nun ti a si cun cucu kan nun cu tiva kam i a khomi thingkung bantukin a hnah a hring i a hninghno i thei ṭha tampi a tlaimi kan si zungzal lai ti ti kha hun pehtak ka duh. Cucaah fale a simi vialte hna nih nu le pa hi a kan hringtu an si caah vawlei cungah hin hringtu nu le pa cu pakhat te lawng kan ngeih hna caah hin mi zei bantuk an si zongah hin daw ko hna usih, upat ko hna usih. An nun lio te ah ngaihchih awk um lo tein daw ko hna usih. Hmur laka in biathlum bia al in daw hna usih. A thlum ah al changreu muṭhai kan ngeih kan si khawh tawk in daw ko hna usih. Nu le pa nih hin fale sin hin cu zat thengtheng na ka pek lo, mah ngaw thengmang na ka pek lo ti dawtnak hal a um bal lo dawkaw. Ka nu kan dawt tuk, ka pa kan dawt tuk ti te khi nu le pa caah a sunglawi tuk mi a si. Cucu mino hna fale vialte nih a thar in nihin ni caan ah hngal ṭhan hna usih ti ka duh. Kan hawipa nih a chim tawn. Baibal siang hi ka duh set na loin ka nu le ka pa nih thla an ka cam mi ka kai i siang ka vun kai i kum hnihnak kum thumnak ah cun ka vun i lawm tuk cang ka ti lio ah sianginn ka dih hlan ah ka pa nih a ka thih tak tikah hin mah cucu vawlei cung i ka ngaihchiat bikmi pakhat ka philh khawh lo dingmi ah a cang lai ee tiah a ti. Ka philh khawh lo dingmi pakhat ah a cang lai. Mah tluk siang kai ka duh lo buin a ka kaiter i buai ka lak tiang hmanh a ka nunpi lomi kha ka lung a fak tuk i ka ngaih a chia tuk i cucu ka philh khawh lomi ah a cang ee a ti. Dawtmi fanu fapa hna, dawtmi mino hna, a fim a thiammi hna, a ṭhawngmi hna kan dirhmun a khat le lo sihmanhsehlaw kanmah le sining cio tein nu le pa a ngei rihmi hna nih nu le pa dawt le upat cu i hmaithlak ko hna usih, i hmaithlak ko hna usih ti kha tuzing caan ah hin vun nolh ṭhan le vun chim lengmang ṭhan ka duhmi cu a si. Nu le pa hna nih hin fanu fapa dawt tuk ruangah hin an kan cawnpiak tikah ka fale na chim lai lo, mi he nan i si lai lo, cu bantuk na tuah lai lo an kan ti lio te ah kan nu le kan pa nih fale dawt tuknak ruang te ah lih an rak chim tawnmi te cu zeidah a si tiah cun chun i tlak ruah sur lakah rian an ṭuan i nilin lakah rian an ṭuan nain na ba maw ti tikah ka ba lo an rak timi te khi dawtnak ruang a chuakmi a si. Zan ah chun i tlak rian an ṭuan hnu ah i hngal loin vok rawl an riam innchung tang rian vialte zan ṭim tiang an rak ṭuan. Ka nu na ih cang lo ti tikah ka fa ka mit ku lo an rak timi khi thaizing ah lo kal hlan ah ka ṭuan manh lai lo an ti caah fanu fapa chungkhar dawtnak ruangah an rak tuahmi a si ti kha nihin ah vun hngal ṭhan hna usih law. Kan hmet lio hin ka pa nih hin pakhat khat ei awk a kan cawkpiak hin ka pa ei ve kan ti hin kei cu ka duh lo a rak ti lengmang. Changreu te pawl, muṭhai te pawl te. Cun kan nih ngakchiat lio cun ṭhengiah timi thanthling a hngal lomi zong nan um cang lai. Mah te men kha rak sunglawi tuk cu. Ma cucu kan khua pawng hrawng nih hla an phuah i ka hmet lio ah thanthling cu a liah in ka liah an ti. Ka vun ngan deuh tikah a hmum in ka hmum ti an ti. Hla kan rak phuah cu mu hla an rak phuah e. Kai chim duhmi cu a thawmi te deuh kan pa le kan nu le ei veu kan ti hna khan kei cu ka duh lo an rak ti cu. Makha an duh taktak rua lo tiah fale nih kan rak ṭhuat dih tawnmi kha dawtnak ruangah an rak duh lomi pawl kha a si. Fale cu lih nan chim lai lo an ti nain anmah nih cun dawtnak ruangah lih an rak chim tawn ko. Cucu CCC Vice Principal Dr. Siang Si nih chungkhar kong ca a ṭialmi te ah khan a relmi tampi nan um lai. Cucaah nu le pa hna dawtnak cu a tampi chim ding a tampi chim cawk a si lai lo. Kanmah cio nih ruat ṭhan hna silaw an kan dawt ning khap zong a khat lai lo. Sihmanhsehlaw anmah le si tawk te an rak kan dawt ko dawkaw ti te kha vun langhter ṭhan ka duhmi a si. Nihin ni ah hika hmun te kan rat tikah nan re a thei ko, nan tha a ba ko. Sihmanhsehlaw Lai lei ah nu le pa ngeimi hna nih tangka na kuat hlan ah ka nu ka pa na dam maw kan ngai tuk hna timi bia cu an ca a sunglawi deuh ti kha ka nolh ṭhan. Cawnnak zongah ka chim pah lengmang nain ka nolh ṭhan. Cu hmanh ah chungkhar a derh cangmi hna nih cun nu pawl nih kan vale chungkhat chawn kho hna silaw pa pawl nih nupi le chungkhat rak kan chawnhpiak hna u law cucu chungkhar a thawtnak a thei a tlaimi pakhat a langhnak kha a va si chin hnga ti kha vun peh chih ṭhan zong ka duhmi a si. Tuchan mino pawl nih nikum hrawng in online ah a lar ngaimi cu nupi cu mah cate kan ṭhit ko, va zong mah cate kan ngei ko, chungkhat he i pehtlaih a hau lo ti pawl kha an vun tar an vun ṭial i ka rel tikah khen ka tuk a sum ngaingai kei cu. Zeicahtiah Laimi kan si chung cu chungkhar he kan i ṭhen kho lo. Kap hnih chungkhar he ti. A ṭhawng deuhmi rianṭuan kho deuh nih na nu na pa na unau chawva tel loin nupi cu na ṭhit men lai. Va cu na ngei men lai nain na nu na pa na unau na chungkhat lawmhpi loin ma cu na puai cu a thlum al kho lai lo. Mah cu te zong cu ruat chih hna usih law nihin ah hin cucu i dirpi hna hlah usih. Hika kan nih mi e fellowship ummi fanu fapa hna nih cun nupi na ṭhit lai tikah va na ngeih lai tikah kat nih chungkhar he kan i pehtlai ti kha kan ruah zungzal hna lai. Mah khakha catar luklak hna kha nunpi hrimhrim hlah usih. Nupi cu mah cate kan ṭhit ko, va cu mah cate kan ngeih ko. A cu a kha va le chungkhar ah nupi le chungkhar ti hau lo timi kha tampi nan hmuh lai nanmah zong nih mu. E comment pek kha ka duh ngai tawn. Ka vun ṭial i tlang hnih thum ei upa pi tiah ka thah dih ṭhan lengmang. E cucu kan si lo ding kha vun langhter vun chim chih ka duhmi a si. Fale hna, fanu fapa hna, nu le pa hna nih kan i bochanmi hna, kan i ruahchanmi hna nan si. Cucu nan thazaang le nan chawva si loin nan sinin dawtnak te kha ti bang kan hal tawnmi a si ti te kha vun chim chih ṭhan ka duh. Voikhat ah tuanbia si loin online chung an vun tarmi catar te pakhat ka duh ngaimi cu ṭak ka tuah kaimi tlangval pahnih kong si. Nan rel cio ṭheo lai. Pakhat cu a nu nih nga zuarnak in a kaitermi pa a si. Pakhat cu a nu le nih a nu le pa nih mu ar zuarnak in an kaitermi hna ṭakatu siang kaimi tlangval pahnih hna tuanbia tawite an rak tar i ka thinlung a um ngai. Siang cun vun kai i ar a zuar buaih la ding an si cang e an buaih lak lai tiah khan pakhat pa ar zuar buin sian a kaimi pa nih cun a nu le pa kha ka nu le ka pa thaizing cu buaih lak ah ka kal cang lai i nan nih cu inn ah rak um ko u inn ah hin daw tein rak i ṭam u law ka rak ṭin lai bawi ka lak dih in inn ah hmaan kan i thla hna lai tiah an fapa nih a ti hna. Ṭha tuk ti, ṭha tuk ka ti. Daw tein rak i ṭam u law inn ah rak um u. Bawi ka va lak ding ka ra lai i inn ah hmaan kan i thla lai. Nu le pa nih cun ka fa aw ma cun na bawi laknak te rat cu pei kan duh tuk ve cu ah um ko um ko u. Khi ar lawng te a thatmi nan si tikah ar haw zong nan nam lai ti kha si cu. Nga a zuarmi an fapa nih cun a nu le pa kha ka nu le ka pa thaizing cu nan i ṭam lai dawh tein buaih laknak ah nan ka zulh lai kan kal lai a ti. Zeidah ṭha deuh? Nu le pa ca mu. Okay. Mah tikah a nu le pa nih an timi cu ka fa nga ni fatin nga kan ziahnak kan kut a pharmi a hermi he hin mi lakah na ningzak lai kan in zul lai lo an ti. An fapa nih a si lo, mah hihi nan kut a pharmi le a kakmi hi dawkaw ka luchin chinhnak a si cu ti. Ṭha tuk lo mai. He ne na fanu fapa hna na nu na pa hi zei lungput le zei dirhmun in dah nan kan pehtlaih tawn ti kha cu tuanbia te nih cun fim kan chim seh law tiah van chim ṭhan ka duhmi te a si. Salm caṭialtu pa nih a chim, Bawipa a ṭihzahmi chungkhar, Bawipa aa bochanmi chungkhar cu mi thluachuak an si ko dawkaw ti te kha tuzing kan hun relmi te kha a si. Kan dihlak te nih nu le pa hna nih fanu fapa hna nih Bawipa bochan bu tein Bawipa i a kan dirhpiakmi kan chungkhar te hi daw hna usih law upat hna usih law a chungah khua a sami nu le pa fanu fapa kan dihlak zahan ah kan chim cang tam nawn kan hmuar thlum kan bia thlum kan bia ṭha ṭha hi kan chungkhar a bungh hna usih law chim thluahmah hna usih law ka nu kan dawt ka pa kan dawt ka u kan dawt ka nau kan dawt i ti hna usih law cuticun kan chungkhar hi vawlei vanram ser ve hna usih ti kha tuzing caan ah sau nawn te nan sinah hun chim le hun langhter ka duhmi te a si. Nan dihlak cungah kaa lawm. A ṭhami te pakhat hnih te um ahcun kan chungkhar ca cio ah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.